tuni in ah Sia Lampi te innkuan gualzawhna, PhD zawhnate ah kei zong kihel thei bek tham lo in ah, hih bangin ah Pasian thu nungtate gen theih nading in ah sia tampi tak hih lai munah a zahtak huai tampi tak zong om in ah, kei nong seh man un ah zong ka lungdam mahmah hi cih tua zong angtang zong ka kisa a, ka lungdamna zong kong gen nuam hi. Thu ngen in ah ka lungsim ah gualzawhna zong ahih tak ciangin ah Pasian in ah thupha pia, PhD zawhna zong ahih manin ah ci-in ah pilna le gualzawhna hong pia Pasian ci-in ah thulu bulh in ah Pasian thu tomno cik khat kikumsuk leng cih tua kong teel hi. Khat veng zui uh vong le maw? Pilna le gualzawhna hong pia Pasian. Pilna ahi zong, gualzawhna ahi zong, kuamah in hong pia thei lo a, Pasian bek in hong pia thei hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Pilna i cih tak ciangin ah knowledge ahi zong, intelligence ahi zong, wisdom ahi zong in ah Mangte in ah hih dan in ah nampi thum in ah na khensuk a, wisdom pen pianpih pilna ahi zong in ah cimna kici in ah Pasian kiang pan bek in ah hih pilna kingah hi. Paunak a lian 1 a neu 5na sungah micimte cim semsem in, mipilsate pil semsem hi ci hi. In ah tua hi in ah hih pen Pasian kiang pan i ngahsuk pilna hi a, intelligence cih tak ciangin ah bang hiam cih leh khuak pilna hi. Hih khuak pilna pen bang hiam cih leh pawlkhatte bang pen sangkah tak ciangah khuak hat deuh om in ah, a pil deuh, lai a lot ngah baih deuh cih khawng zong om in ah, wisdom tak ciangin ah Lai Siangtho sungah 367 vei na om in ah, knowledge tawh a kibang mah ahi education, tuate nih pen sinna tungtawn pana pilna hi ci-in ah a kikhensuk a, Paunak a lian 4 a neu 7na sungah na neih khempeuh na bei lawh zongin pilna zong in ci hi. Hih pen pilna sangkahna tung pana i ngah suksuk pilna hi ci-in ah nampi thum in ah hong khensuk hi. Pilna bang dinga thupi hiam cih kong gen nuam a, Pasian le pilna lo tawh kikhangto ngei lo hi cih Zomite in i theih ding kong phawksak phapha nuam hi. Gam khangtote i et tak ciangin ah mipil gamte mah na khangto hi. Bang hangah Zomite sungah kitawngtawng hiam cih leh pilna nai ciah lo cihna, kitang pil bel tam mahmah maw? I pilna kizang thei taktak nai lo cihna zong i kha thei ding hi. Hosea a lian 4 a neu 6na sungah bang na ci hiam cih leh, ka mite in pilna a neih loh luat manun kisia uh hi ci mawk ahi ve. Bang hangah ei mite kisiasia, Zomite kisiasia, bang hangah Kawlgam khangto thei lo, i khamtung gam khangto thei lo? Ei a mite in ah pilna i neih loh luat manin i gam khangto lo hi. Bang hangah US khangto, mipil misiam a om tak ciangah a gam uh zong khangto in ah nuam hi pah hi. Eite zong i tengah nuam i sa mahmah hi. Tua ahih manin ah pilna pen Pasian kiang panin ah hong pai ahih manin ah pilna pen thupi mahmah hi. Paunak a lian 4 a neu 6 panin ah 8na ensuk lehang, pilna in pahtawina, milian in nang hong bawl ding, minthanna zong ngahsak ding ci lai hi. Topa min pahtawi ding hi a. Pilna nei mite in pahtawina ngah hi. Tuni zong i pahtawina pen Pasian bek tham lo a pen amah mah in zong pahtawina sang pah hi. Job a lian 32 a neu 8na sungah bang na ci hiam cih leh, mihingte tunga hong tung pilna pen vanglian Pasian kha pan hi ci ngiat hi. Halleluiah. Pilna pen koi lai pan hong pai hiam cih leh Pasian kiang pan ci mawk ahi, ute naute. Halleluiah. Tu-in ah PhD Sia Lampi in a gualzawh theihna pen ama pilna hang hi lo a, ama siamna hang hi lo a, vanglian Pasian kiang pan ahi hi. Halleluiah. Pahtawi ci ni, i Pasian pahtawi ni. Amen. Korin masa a lian 1 a neu 25. Pasian haina in mite pilna sangin a pilzaw hi. Pasian thanemna in mite thahatna sangin hatzaw hi. Halleluiah. I Pasian pen a pil pen hi, a hat pen hi, ute naute. Pilna hong pia, siamna hong pia, hatna hong pia, gualzawhna hong pia i Pasian ahi hi. James a lian 3 a neu 13na pan a 18na sungah bang na ci hiam cih leh, true wisdom come from God ci ngiat ahi ve. Thuman taktak a man, Moses pau dan le a mankan. A mankan pilna pen Pasian kiang bek pan hi ci mawk ahi ve, ute naute. Kuamah kiang pan hi lo hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. In ah Pasian kiang bek pan a pilna hong pai hi. The fear of the Yahweh is the beginning of wisdom ci ngiat ahi ve. Pasian kihtakna in ah pilna kipatna hi mawk ahi ve. Halleluiah. Pasian it in ah, Pasian kihtak in ah, ama nasepna cihtaknate Topa in a lamsang ahi hi. Pilna pen sangkahna tung pana zong kingah in ah, tua khit tak ciangin ah mipilte tawh kikholhna pan pilna kingah hi. Na pil nop uh leh sia lampite khawng tawh kikhawl ding, Kote pawlpawl tawh kikhawl leng cih dan maw. Mihaite tawh na kikholkhol leh nang zong hai ding na hi ve. Ka neu lai-a ka nu'n bang gen hiam cih leh, na pil nop leh nang sang uzawte tawh kikhawl in ci hi ve. Tua hi ciah kei ka lawmte pen uzaw vive hi pia de maw, a tamzaw. Ina, i ute tung pan, ei sang uzawte tung pan pen pilna kingah thei. Tua khit tak ciangin ah khanghamte tung pan zong pilna kingah hi ci hi ve. Job a lian 8 a neu 8na sungah. Tua khit tak ciangin ah i nasepna service tungtawn pan ah zong pilna na kingah hi. Tua na pilna ngah theih nading tampi tak om a, a bulpi penpen ah Pasian kiang pan ahi hi. A pilna pen hih dan in ah etsuk tak ciangin ah mipilte in ah nam nga in ah na khensuk a, mental intelligence le tua pen IQ kici in ah, tua ciang physical intelligence ci in ah, PQ ci in ah, tua ciang emotional intelligence kici in ah, tua pen EQ ci in ah, tua ciang cultural intelligence kici in ah, CQ kici in ah, spiritual intelligence kici in ah, tua pen SQ kici in ah. Mihingte pen khuak, veilam khuak le taklam khuak kinei in ah, i veilam khuak tak ciangah mental intelligence kici in ah, intellectual intelligence zong kici thei in ah, IQ a kici hi. Hih IQ pen pawlkhatte sangkahna pan ah pil mahmah in ah, siam mahmah in ah, khuak hat mahmah in ah, hih IQ pen a neite pen sangkahnate laipil mahmah. Hih IQ pen i suah tung pan a, mihing a i pian khit a kipan bang ciang dong khang hiam cih leh, kum 11 pan a kum 12 dong bek khang hi ci hi ve. Hih IQ lian pen mihing pongman khat i IQ pen 80 panin ah 120 ciang hi ci. Mi pau thei lo, mi bang lo deuhte pen IQ pen test leng pen 80 nuaisiah na hi hi. Tua ciangah mipil mahmahte pen IQ pen bang na ci hiam cih leh, 120 dong pan a tungsiah a omte pen nakpil mahmah in ah, lai khat vei a ciat bek pen ngah ziauziau, na khat peuh a zak pen mangngilh ngei lo cih dan in ah na kiciamteh hi. Emotional intelligence tak ciangah pen bang hiam cih leh, cimna hi leuleu ahi ve. Cim in ah mite telsiam in ah kampau luhek dan ding ahi zongin ah pilvang takin ah kidawm thei in ah hih pilna neite in pen. Tua hi tak ciangah hih IQ le EQ pen a tonkhop ding thupi mahmah hi, ute naute. Pawlkhatte maw, laipil mahmah in ah, a hiangah a cim vet lo mah hi ve. Na puak kha ngei uh na. Pawlkhatte pil cih tak a pil na, cim vet lo. Pawlkhatte bel cim gige na hiang hai mahmah hi leuleu maw, lai thei lo. Tua zong na om thei. Tu in ah i siapa pen Topa'n a nih in kopsak ngiat ta hen. Halleluiah. A nih a i kop theih nadingah pen bang hiam cih leh, a tungah bang hiam cih leh, whole brain ci ngiat ahi ve. Spiritual intelligence tua pen kisam na hi mawk ahi ve. Kha pilna i neih ding thupi hi. Apostle Paul in ah pilna tawh thu ka gen ding a ci ngiat ahi ve. Kha tawh zong thu ka gen ding ci hi. Amen. Tua man kha tawh i kop ding zong thupi a, pilna tawh zong i kop khop ding thupi hi. Amen. Na let kha nuna tua pen. Tua man ah hih a lim tawh kong neh ta kuang sin piak ahi ve. Knowledge come from learning. Wisdom come from living ci ngiat ahi ve. Knowledge pilna pen ci, sinna pan a kingah in ah ci. Wisdom pilna leuleu tak ciangin ah nuntakna, living, nuntakna pan hi in ah kingah hi ci ahi ve. Nuntakna cih tak ciangin ah Pasian kiang panin ah nuntakna kingah hi. Knowledge is knowing what to say. Wisdom is knowing when to say it ci ngiat ahi ve. Knowledge pilna in ah ci, i gen ding hong theisak hi ci ahi ve. Ei mite pen kipil lua, knowledge thei lua i ciangah gen kam a gen kitam mahmah hi ve. Gen siahsiah, gen siahsiah. Hih a nuai-ah pen kisam hi ve. Wisdom pilna in ah bang ci, bang hun ciang gen ding cih hong theisak hi cih hi kiukiau ve, ute naute. Pawlkhatte pen theih khempeuh gen siahsiah mawk ahi ve, a deih khempeuh. Hih wisdom pen i kisam hi, ute naute. Wisdom in ah bang hun ciang hih gen ding ka hiam cih pen hong theisak, hong phawksak hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin wisdom le knowledge pen a tonkhop den kik kisam hi. Steve Farrar hi in ah amah pen 2022 kum in ah hong nusia in ah Dallas, Texas panin ah kum 72 a phak in ah hong nusia in ah. Amah pen doctorate pen DTS, Dallas Theological Seminary panin ah a zo khat hi in ah, a laibu pawlkhat hoih ka sa mahmah a, a laibute sung panin ah Poet Man a cih leh Finishing Strong hih zong hoih ka sa a, Finishing Strong laibu sung panin ah ka thangahna, gualzawh dan nam li ci-in ah na gelh in ah tua sungah khatna ah bang na ci hiam cih leh cut off early ci-in ah kitan pah, pal pah, pal deuh om in ah, tua ciangin ah finish poorly ci-in ah hoih zawh lo, a hoih a zo lo hi in ah, thumna ah finish so-so ci-in ah zo to liamliam sam, hoih zawh khol lo, zo to liamliam sam hi in ah, A lina ah finish well, ahih kei leh finish strong ci-in ah hoih taka gualzo cihna hi a. Tua hih nam li ka simkhak tak ciangin ah tampi tak kei zong ka kipuahphatna hi in ah, khatna ah ensuk lehang, cut off early, kitan pah. Lai Siangtho sungah a kitan pah, a si pah, Pasian thu um in ah a backslide pah ahi zong mi tampi tak na om hi. For example ah pen Absalom bang pen a pa that lup sawm ahi ve mate. Absalom min pen hoihna hoih mahmah hi. Father of peace. Mi le kilemna pa. Ahi zong a pa lehdo mawk ahih manin ah kum bangzah in hong nusia mawk hiam cih leh kum 29 in ah si mawk ahi ve. Hoih zawh khol het lo hi. Tua in ah i pate pen a thupi zia maw, den a zong, Sia Lampi pate, nu le pate hong kigen ziahziah in ah, ko a ding bang a pen tangthu ahi ve maw, ko mu ngei ngiat lo ka hi ziau. Na gengen thute pen ko a ding tangthu in ah zak nopsa mahmah ing maw, kei bang. In ah, tua hi in ah, tua khit tak ciangin ah Samson nuntakna bang cut off early sungah om ahi ve. In ah Samson nuntakna i et tak ciangin ah, amah i min mahmah zong pen man of the sun hi in ah, ni pasal taktak cihna hi zaw in ah, tua hi in ah, kum 40 a phak in ah Gaza City nunglam a Israel te kidona kikapna, tua lai munah hong nusia hi, kum 40 a phak in ah. Pasian upna sungah sangkah ahi zong, Pasian upna sungah ahi zong a backslide mi, a kultung suak lo a, a kileh pah, a si pah zong mi tampi tak om na. Finish poorly i et tak ciangin ah bang hiam cih leh Solomon nuntakna khat bek gen ziau ni, Lai Siangtho mun tampi tak om in ah. Kei bang pen, Lai Siangtho minte pen ka deih ngam lohna, hih laibu ka sim ciang hong kilang semsem ahi ve. Kei pen ka min David Khualpu hi in maw. A den ciang David zong gen lai ning ei. A hoih takpi hiam cih khat maw. Solomon nuntakna bang pen zi 1000 nei i cih theihsa hi. Ai, a tawpna lam tak ciang a zite hang mah pen, milim bia kik mawk ahi ve. Mipil mahmah, micim mahmah khat hi in ah. In, Paunak Lai Siangtho zong amah tampi tak a gelh hi a. Backslide kik mawk ahi ve. Tua ahih manin ah, amah in ah hoih zawh vet lo hi. Tua ciang finish so-so pen pai ziau ni in ah, David nuntakna hih sungah na pai ahi ve. Tua ciang kei zong ka min laih ding ka hiam cih, a hiang a la kamsangte in ah David cih pen phuak in ci mawk ahih ciang a ka min pen kamsangte in pia ahih ciang laih ngam lo maw. Tua hi kei leh pen ka laih sawm ahi ve. A hiang a David a pen zo to liamliam sam ahih ciang ka laih nawn kei mai ning ei leh ci kik ahi ve. David zong pen na hoih zo lo dektakin a hiang a Pasian sungah kidiah kik in ah, a mawhnate kipulak kik in ah, a om ciangin ah Pasian gualzawhna na pia to kik a. Finish well ci in ah hoih taka zo i pai nuam a. Hoih taka zo pen Lai Siangtho sungah tampi tak om in ah, Abraham te ahi zong in ah, Job ahi zong, Joseph te ahi zong, Joshua te, Caleb te, Samuel te, Elijah te, Jeremiah te, Daniel te, John te, Paul te, Peter te, tuate in ah pen finish strong taka, finish well taka in ah, hoih takin ah Pasian nungzuihna ci taktakin ah zuk gualzo hi. Tuni i siapa zong pen Topa in ah hong zatsak hen la, gualzo ngiat ding in ah Topa hong gualzawhpih to zel a, masuan ah zong zatsak semsem ngiat ta hen. A PhD zong pen finish strong takin hong zo ahih manin ah tua zong Topa min pahtawi hi hang. There is no success without suffering ci in ah Adoniram Judson in ah na gen ngiat hi. Haksatna om lopi a gualzawhna kingah thei lo hi, ute naute. Tua manin ah tu i Sia Lampi zong tuni PhD a zawh theih nadingin ah haksatna tampi tak na phutho kha ding hi, ute naute. I theihpih loh nak tampi tak na phutho tak ding hi. Eite in ah a gualzawhna bek, what people see, only the success bek ahi ve. Mihingte in ah na gualzawhna bek mu ding a, what people do not see, ahih kei leh don't see. Na mite in a muh loh pen tua sungah amah i dedication, amah i hard work, amah i discipline ahi zong, disappoint a tuamtuam, haksatna tampi tak, lungkiat hun zong tampi tak om ding hi. I muhpih loh tampi tak om ding hi. Tuni in ah mipite in i muhpih pen a gualzawhna, a success na hi. Finish strong takin i zawh theih nadingin ah Steve Fowler in ah bang na ci hiam cih leh, hoih taka i zawh nop leh hih teng, hih nam li peuhmah zui ding ci ngiat ahi ve. Khatna ah, make sure you stay in the scriptures ci ahi ve. Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho ah ding kip in ci ahi ve. Hoih takin a gualzawh nop leh maw. En ah, Joshua lian 1 a neu 8na, a neu 8 pan 9na sung na sim le uh cin, Pasian thu tawh a tawntungin ah bang ci, kivak den in, sim den in, meditation bawl ngiat in ci den ahi ve. Pasian thu tawh nungta ngiat ding. Pasian thu ah kinga ngiat ding hi hang. Number 2, number 2na, make sure you stay close to Jesus. Johan a lian 15, neu 14 pan 15na sungah Jesu pen lawm bangah i neih ding. Thumna ah, make sure you stay away from other women. Zong numei dangte pen en kei in. Billy Graham bangin pen bang ci hiam cih leh numei khat nih vei en ken na ci mawk ahi ve. Tua manin ah Pasian nasemte zong mite pen numei ah na puk baih mahmah in a dang numeite en lo a, na zi bek a en tawntung ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Halleluiah. Tua ciang papi pawlkhat in pen amau zi sangah midang zi khawng hoihsa mawk e maw. Nang zi mah hoihsa pen in. Tua pen Pasian deihna hi. Halleluiah. Fix your eyes on Jesus, Hebrews 12:2 ah bang na ci hiam cih leh Jesu bek mitsuan cinten in, mi zi khawng en en kei un, Jesu bek en zaw un. Na zi mah en den in, zing tawh nitak tawh en in. Halleluiah. Amen. Tua pai ni. Tua khit tak ciang number 4-na ah, make sure you stay alert. Watch out for your great enemy, the devil, ci ngiat ahi ve. I gal taktak pen kua hi mawk hiam cih leh Satan kha gilo hi mawk ahi ve, ute naute. Eite khat le khat gal hi peuhmah lo hi hang ei. I gal taktak i do ding pen Satan hi zaw hi. Halleluiah. Leitungah i nuntak laiteng pen we are at war. Leitungah i nuntak lai pen gal sungah kinungta hi den ei. Leitung nop nading khawng ngen loh zaw ding inah, Topa tua sung pan kei kem in i cih ding hi zaw hi ve. Amen. Leitungah nopna om den lo ding. Ahi hang Pasian sungah mite nuamsa den ding. Halleluiah. Red Ocean le Blue Ocean ci om inah, tua pen ka khawl nading gen ning inah. Amah W. Chan Kim hi inah, amah South Korea te hi inah, kum 74 bang phata inah. A zi pen Renee Marble ne hi inah, kum 63 pha inah American te hi inah. Inah amau inah laibu hi a gia pen Blue Ocean pen hong bawlkhia inah, bangzah sold out hiam cih leh 4 million bang sold out inah. Hih amau i a siksanpi tawh kong gawl nuam a, Red Ocean tak ciang inah bang hiam cih leh mihingte inah pen, mite muhna ah pen nasep hoih i ngah nading pilna, nasep hoih i ngah nading buai ngah kul, buai sang ngah kul cih hi inah. Ahi hang amaute inah bang na ci lai hiam cih leh tua pen a beginning Red Ocean hi inah, a Blue Ocean ah i kahtoh theih nading ah bang na ci hiam cih tak ciang inah, mite ciaptehna ciang bek hi lo lo a, mite muhna ciang bek tawh hi lo a, leitung mite muhna ciang bek kalsuan hi lo a. Amen. Thu um mite pen bang hiam cih leh i muh nai lohnate a ki-um hi zaw ei, ute naute. Upna tawh kalsuante hi hang, muhna tawh kalsuan hi lo hi hang. Tua manin ah Red Ocean to Blue Ocean a i kalsuan theih nading inah tuni inah kong gen nuam hi, ute naute. Korin masa lian 2 a neu 9-na sungah bang na ci hiam cih leh, simkhawm ni maw, ei pau teng. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah khatna ah kuamah in a muh ngei loh, nambat nihna ah a zak ngei loh, thumna ah piang thei ding in zong a ngaihsut loh thu pen, nambat lina ah bang ci, Pasian in amah a it mite adingin a bawlkholhsaksa ahi hi ci-in na kigelh hi. Halleluiah. Bang hangah hih sim ka hiam cih leh, mite in ah a muh phak loh, a zak khak ngei loh ding. Amen. Piang thei dingah zong i upmawh loh thute pen tu-in ah Pasian in ah hong piangsak ta hi. Halleluiah. Jesu in pahtawi ni. Halleluiah. Blue Ocean ah a gamzai nadingin ah Topa in hong zat tohsak ding cih zong i lametna hi. Tua manin ute naute, eite pen red ciang tawh lungkim lo a, Blue Ocean ciang a kah kim ciat ding Topa in thupha pia ngiat ta hen. Tua in ah pahtawina, gualzawhna i ngah theihna pen pilna le gualzawhna hong pia i Pasian pen ngilh ngei lo a, a phawk tawntung ding zong Topa in thupha pia ngiat ta hen. Zomite Pasian in thupha hong piakna pen a dang hang zong, i cihtakna hang zong hi lo hi. I lungdam hun ciang, gualzawhna i ngah ciang, nidang lai-a dah in ah zu le sa tawh nuamsa nawn lo in ah, Pasian tungah lungdamna pawi i bawl mahmah zawh a thupi penpen hi mawk ahi ve. Pasian i tawisanna hi mawk hi, ute naute. Pasian i lapsanna hi mawk hi. Tua pen a gimnamtui penpen hi ei, ute naute. Topa in mial kim ciat thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam.